Sele kuphele iminyaka engaphaya kwama-80 ngokususela oku ijelo leSABC laqala ukusasaza. Elijelo liyintandane kubemi beli nendlela yokusasaza ke sele yatshintsha kundalashe ingena kubuxhaka-xhaka bale mihla. When it was first established in 1936, it was established by an act of parliament as a radio service, broadcast service, and it was actually purchased from a private owner. We've done a lot really in transforming the SABC and make SABC truly independent and impartial. Kwintatheli ezininzi nesele zafikelela kwiminyaka yokubeka phantsi umboko zithe lijelo ibe likhaya kuzo iminyaka eliqela. There was a very good time in the modern SABC where we used to do a lot of traveling. I remember one story that we did, the Quito Carnival, tracing the war between the Cubans and the ANC and the Angolans. Nangona elijelo loluntu ligutyungelwe zingxaki zezimali, usihlalo webhodi ye-SABC ukholelwa kwelokuba lisekhona ithemba kule minyaka i-84 elijelo lizingomba isifuba ngezikhululo zalo zikanomathotholo ezi-18 namanye amaqonga ayo aliqela.